otvaramo ti svoje srce, svoju dušu. Sve ono što je u nama, što nas u nama navodi na izdaju, prijevaru, na sebičnost i golost. Sve one izdaje koje se dogodile u nama, našim obiteljima i narodu. Izdaje zakona koji si ti donio. Da nam oprostiš, da nas oslobodiš. Mi ti se klanjamo. Signore Gesù, noi ti adoriamo. Ti ringraziamo soprattutto per il momento quando hai detto al tuo traditore, il tuo apostolo Giuda, amico, tu hai dato a lui la possibilità di convertirsi. Noi ti chiediamo, liberaci da tutto quello che ci fa tradire l'amore, la fede, la speranza. Vogliamo offrire anche come riparazione per tutte le tradizioni. Liberaci da tutto quello che ci fa tradirti, il nostro orgoglio, gelosia, le dipendenze. Noi ti adoriamo. Lord Jesus Christ, we adore you and we thank you especially for the moment when your traitor Judas came and you said to him, "Friend," you gave him the possibility to convert. We pray that you may free us now from anything which may make us betray faith, hope and love. We offer this prayer in reparation for all the things that betray your love, our jealousies, our selfishness, our pride. Lord, free us and forgive us. We adore you. Herr Jesus Christus, wir danken dir besonders für den Moment, wo du deinem Verräter Judas gesagt hast, mein Freund. Damit gabst du ihm die Möglichkeit einer Umkehr. Wir bitten dich, Herr, dass du uns befreist von all dem, was uns zu Verrätern des Glaubens, der Hoffnung und der Liebe macht. Wir bringen dir diese Stunde auch dar als Wiedergutmachung für all den Verrat, der passiert in unserem Leben, in unseren Familien, durch Stolz, Selbstsucht, Eifersucht. Wir bitten dich, Herr, verzeih uns und befreie uns. Seigneur Jésus, nous te remercions spécialement pour le moment quand le traître Judas est venu et tu lui as dit, mon ami. En disant ça, tu lui as donné la possibilité de se convertir. Nous te prions, Seigneur, de nous libérer de toutes les choses qui nous font trahir l'amour, la foi et l'espérance. Et nous t'offrons cette prière aussi comme réparation pour toutes les fois où nous avons trahi dans nos familles, dans nos vies, à cause de notre égoïsme, à cause de notre orgueil, nos jalousies et tout ça. Seigneur, nous te demandons de nous pardonner et de nous libérer et nous t'adorons. Pane Ježíši Kriste, přejeme si nyní poděkovat za okamžik, kdy jsi ukázal přátelství, kdy jsi Jidášovi řekl příteli a tak si mu poskytl možnost k obrácení. Děkujeme ti, že jsi vše trpělivě snášel. Dáváme ti nyní svou duši. Prosíme za odpuštění okamžiků, kdy jsme projevili svou sobeckost, pýchu, kdy jsme porušili zákon, který si ty přinesl. Prosíme, abys nás osvobodil, zhojil. Klaníme se.